Vang-iknon, vang-iknon. Behemtun akulat along nanglitum aphan isi birta kimi. Labangso Behemtun akulat along nanglitum computer pen chenglok ke nanglitum kenangsot ason amung do-an ta longponji. Lapen computer online service lasonsi PAN card apply, caste certificate apply, lapen kaprek kaprek kapachokponji avarsai sitame nanglitum longpon-ikji. Jongsi nanglitum kejoi kenangji aphan pulote, la aber kipi mobile number along humri-iknon, 9957159956 lapen 8638023394. Aphrangsi neli ahin pen Karbi Anglong arat do-an aphan sitame adap kimi kardom nangpajir-iklo, kardom. Pini adap abirta along pen neli Sami Lupika Ronghangpi. Aphrangsi birta thepi. Nijang Karbi Anglong Dongmipi angkang tomon kethe pen ajok hemrit kanahokdun. Samelangso pen Monduli adak tovar kaheno ajok ehum bus tovarpi angbong janglut. Thenglong arong along kheti meti soksang apharman Rongker karkli ahirjume kachehangpon. Manja Hidim Teron arong along cricket kepathu angdung kiti kepamanpon. Non birta angton pen arjupon-ik sinang. Nijang Karbi Anglong Dongmipi angkang tomon kethe pen ajok hemrit kanahokdun. Patuve ajo porphai 12 tomon kethe parpik ajok Nijang Karbi Anglong 6 nong Bithung constituency keparlo Dongmipi ahavar Rongkiri Rongphar arong along don 10 sose ahemtun tomon japlanglo. Laso angbong pen Hurjo Teron alangli hem ke phere meme anpinlo. Alangli hem adung thengpi arong kethe kedokok pinak ajok thengpi babrailo. Alangli akopai keme ajok alanglitum methang amat ke areng ahu abang ke sovang melang pusi nelitum pherangke kahumri dam ahut nangchethandun. Kephovek ahemtun atum amen lake Hurjo Teron, Prodip Ingti, Basapi Phurapi, Bida Bey, Bida Kro, Longki Bey, lasonsi don 10 hemtun atum kesung chetongdun nangkoklo. Kesungvek ahemtun atum pen kachiningripon ke non kedobom sorkar kachari atum an un-an pen nangkerapponji aphanta chiningripon thu. Tangte alanglitum alamthe pen le arjupon thu-iktha. News Desk Report, Public TV, Karbi Anglong. Dak ahemphu atum abangke kopine kesung amek son pine kesung dolo ma? Kesung abangke ave ke avelang, seta lapu hormu hortar hem pine abangsi heno-etlo. Non ma kesung ma thangta avelang he, amek pine pu abangke chethe chethe longlelang. Te la non kedobom asorkar atum aphan pine nangli kachiningri, nangli ahin pen pine chiningri do ma? Kachiningri abangke lapulo, mane kedo thai ta ave, ajat ta ave, lapusi nangrap nangpo pu abangsi neli abang chiningrilo. Non abangke churi dam pu abang ta thekthedetpo, lasi la nanglitum abangsi nangrapvek nangpo pusi ning chethelo neli abang. La non neli kedo ke Ingti hem, koson amen ke? Prodip Ingti hem, alangli hem tame lang-iktha thangnat ta avepinlo, alanglitum keduk vok lapen chongdat chot pensi labangso ahemtun kachoboche, sitame alanglitum kopai keme, non ako ke alanglitum thangnat ta kesung avelang, sitame alanglitum ting eplang plangni kachidipji lapen peneji aphan ta non abang kajakong masi avedetlo, lasi ilitum dak Bithung Rengthama constituency local MAC mate Karbi Anglong CEM akehai Doctor Tuliram Ronghang alangli aning keme parpik rat akesung kachini lapen kerap parpik abangphu alangli prapjin pen labangso adim nanghumri ra ting eplangvet sitame kepiji aphansi nelitum Public TV Karbi Anglong a-channel ahin tame alangliphan chiningrilo. Athe alangliphan nelitum arjulo, alangli mekri meklang pen jano aning honduk kedokok pen masi alangliphan chiningri thekthedetlo. Lasi nelitum Public TV Karbi Anglong channel ahin pensi alangliphan chiningri pilo je alanglitum nongve jo kedoji ahem anta non ke konat ma kesangji thangnat ta avedetlo. Lasi cameraman aphan ilitum la arlo an kapaklangji aphan neli ahin pen chiningrilo. la asarnung kadokave. Alanglitum ajer sovet kachotiki ahem asok do lata tove ajo arve kethe parpik pen ajok alanglitum apuru tame lang thai pi-olo. Lasi prapjin pen labangso ahem nangkerapji aphansi nelitum Public TV Karbi Anglong channel ahin pen akehai Doctor Tuliram Ronghang mate Team Karbi Anglong kejapon akehai Doctor Tuliram Ronghang aphan tame choningri pi-iklo. Lasi kadokave non neli kedo lake dak Dongmepi Rongkiri Rongphar arong alongsi dolo. Lasi akehai Doctor Tuliram Ronghang Karbi Anglong CEM alangli prapjin pen nangkerapji aphansi nelitum ahin pen choningri pi-iklo. Non nelitum la nanglitum aphan paklangpo, la cameraman pen la hem along paklangji aphansi choningrilo. Arwan damilo na, lasi alanglitum aphan non kedobom asorkar atum sitame prapjin pen kerap piji aphansi choningrilo, alanglitum tongve nongdap kedoji aphan ta thangta avelo, lasi tongve ilitum arlo an paklang ponpo. Langtha, kere meme lapen kai kethai long ta nanglitum tame nangrele angput jokji. Lapu-an kesung angbong ta alanglitum dolo. La sarnung ta tapai. Tara pa. Puta arlo an ta vangtha. Jo, ilitum ketheklong an tame lake alanglitum ajo kesang apalong iklo. Lasi laso athengpi jongsi ilitum kerolo pulote lake ilitum phere meme lapen matha un-e pin an akesung dopo. Lasi arnam keme alanglitum akopai sitame non lapu-an angbong tame alanglitum adak ahem Hemphu atum abangke thangnat akesung avelang. Sita alanglitum chobor-i pen ahem arit non abangke thangnat avedetlo. Lasi Karbi Anglong non kacharibom asorkar atum lapen Team Karbi Anglong kejapon akehai Tuliram Ronghang alangli Karbi akhei aphan kachinghon lapen aning keme parpik abang alangli prapjin pen labangso Hurjok Teron labangso ahemtun aphan vet sitame alangli non prapjin pen kerap ponji aphansi nelitum dak Public TV Karbi Anglong a-channel ahin pen alangliphan tame choningri ponlo. Atheke alangli keduk thektik ahemtun penak alangli chongdat chot Kerala, Bangalore kachong si labangso ahem kekimlo sitame non kejut apor abangke tom si alangli kopai kalangno mate tomon kethe parpik pen ajok labangso ahem bap kirailo. Lasi Karbi Anglong non kacharibom atum sitame prapjin pen laso kerap kepiji aphansi nelitum Public TV Karbi Anglong a-channel ahin pen. Alangliphan kerai aphansi nelitum rong asor ahin pen ta choningrilo. Athe alangli ta keduk vok amonit, bang adet kechongdat dam pensi laso ahem kachobor-i si kachokim. Lasi non tove abang kopulone, tomon kethe ajok alanglitum kedo ahem ta bap kirailo. Arnam keme alangtum abang kopulone tomon kethe pu abang chini mase alangtum cheterek serakrak lisi lo pupete alanglitum kopilone kemanji panlo. Sitame lapu-an abang pupedetlo, sita non abangke ahem abangsi avedetlo, kedo thai avedetlo, lasi nanglitum kethe keding atum, council kachari kethe keding atum, nanglitum un-an pen latum aphan kerai aphansi nelitum rong asor pen ta choningrilo. Samelangso lapen Mondoli adak tovar arai ria kephurlap ajok kedam kevang rat atum siksak nanglo. Lapen arnivang ta bus, truck, auto, tempo atum ihum kalite jangponlo titilo. Lasonsi pini lethot sitame Samelangso pen Diphu kachehelatver Serdihun pu ihum abus jangponlotlo. Lasonsi jongdam me contractor lapen PWD department atum kam kesa-oi ajoksi labangso atovar kaselam pachokchedet ajok rat atum apor ateng pen hithi borwa lapen school college kedun atum ta apor pen pali longledet titilo. Pini niphai Chiti 11 arni Bokolia PWD keparlo Samelangso pen Mondoli adak tovar kaselam bom arai rai along longle ke-or-i-edet ajok gari motor chepek athai avedet ajok ihum Serdihun pu abus Samelangso pen Diphu an kachehelatver abus jangponlut. Lasonsi alanglitum ahin pen kachiningri pon ke labangso atovar kaselam abang ke mesenlo. Bonsita ihi anat selam vetvet nangji apotlo. Jongsi ihi anat selam vetlote netum chepek athai dopo. Bonta nonke lahin hinta arai rai phurlap amat dam athai avedetlo. Lapen prapjin pen nangselam daprang nangpo pusi kachiningri pon. Tangte pherangke athengno rat atum pen kachethan pon alamthe pen le puthot arju pon sinang. Ko-an lone siksak jo, tovar ta jo, non mata jo la bus ta janglutlo. Kosto piklo monit atum la non mat tang nangpo alam abang ke neli ahin pen ta lasi chiningrilo he. Contractor atum aphan ta me. Siksak pik hangjanglo, gari kechepek ta hedi jo, ekdom pusi problem piklo, ali tovar kebi pen he, non nangphur vang vanglo. Akam keklem ta kosonson lone. Non pan ta pudhe jak ke jonte kosonlo. Ari dingpiklo, neli ta penang kostolo. Langlokso pen aha jua ekdom. ৰাস্তাটোতো খাল বনাইছে আৰু পূৰা বনাই দিব লাগে ধুনীয়াকৈ। এতিয়া গাড়ীও পাৰ হ'ব পৰা নাই, বহুত দিগদাৰ হৈছে, আমাৰ অসুবিধা হৈ আছে ৰাস্তাত। এতিয়া গাড়ী এখন পাৰ কৰিবলৈ হ'লেও আমি খালত নমাই দি আকৌ মানুহ দি ঠেলিবলগীয়া হৈ যায়, এনেকুৱা হৈ যায়। এতিয়া ৰাস্তাটো আমাক সোনকালে বনাই দিয়ক। মানে এইটো ৰাস্তাটো বনোৱাটো ঠিকেই হৈছে, কিন্তু বনাব লাগে, কিন্তু বনোৱা এনেকুৱা নহয়। আমি এই হাইৱে চালেও এক চাইডে বনাব ফাৰ্ষ্টত, এদি কমপ্লিট হোৱাৰ পাছত আকৌ এদি বনাব, মানে গাড়ীটো চাইড দিবলৈ জেগা থ'ব লাগে। এতিয়া এনেকুৱা কৰিছে, এদিকেও খান্দিছে, সেইদিকেও খান্দিছে, এতিয়া গাড়ী চাইড দিবলৈ ৰাস্তা নাই। এইটো গাড়ী বুলি নহয়, কিমান গাড়ী, এই বাঁহ গাড়ী কিবা কিবি ফাঁচি থাকে। সপ্তাহত দুইটা তিনিটা গাড়ী ফাঁচে। আমাৰো তিনি চাৰিবাৰ হ'ল। এতিয়া JCB মাতিব গৈছোঁ, এই ঠিকাদাৰৰ JCBয়ে মাতিব গৈছোঁ। এতিয়া JCB নাহে, কয় তেল নাই, হাৱা ল'লে 10 লিটাৰ তেল লাগে। আকৌ এতিয়া 5 লিটাৰ তেল ভৰাই পেলাই আকৌ JCB মাতিছোঁ। কষ্ট, ইমান কষ্ট হৈছে, খান্দি খান্দি কিবা কৰিব লগা হ'ল, নোৱাৰে। এতিয়া চাওক, ৰাস্তাটো চাওক, সেইদিকে এটা গাড়ী গ'লে এইদিকে চাওক, চাইডে নাই। টেম্পো আৰু ডাঙৰ গাড়ীও চাইড দিব ৰাস্তা নাই, হ'লেও যেন তেন চলি আছোঁ। তো অতি সোনকালে মানে কণ্ট্ৰেক্টাৰে যে ব্যৱস্থা এটা কৰে যেন এক চাইডত কমপ্লিট হোৱাৰ পাছত সেইটো চাইডে ধৰে, সেইটো চাইড মানে ধৰিব হ'লে এইটো চাইড পূৰা টান কৰি মেটেল চেটেল পেলাই পেলাইহে। Nijang Karbi Anglong Kopili constituency keparlo Chiti achiklo niphai 15 arni Thenglong arong along ningkan isi kheti meti sok sang apharman Rongker karkli ahirjume kachehang pon. Labangso arongker along aluhi aman pen nangkachetongdun Thenglong arong asanchom KKCA amaiphu akehai Baleswar Rongphar lapen cherap chetodun abangphu atum anta cherap chetodunsi amut akan ta mesen me-et pusi karkli akurusar pen than pachini pon. Lapen vomut vokan phak angthin along kethan angthek abangke Karbi rat do-an ta kevangjilang arni sitame kheti meti sok sang lapen okpran ta mesenji pusi hadak arong asar akehai Kambura Tisso lapen Nokbare alongri along ahabi riso akehai Sing Tisso pen than pachini pon. Lapen Thenglong arong arat pen Karbi Anglong Autonomous Council aphan lapen Kopili constituency local MAC Pawan Kumar Rai aphan Thenglong arong arat akesung nangrapvek nangji pusi akehai Kambura Tisso rong asar lapen choningri pon. Nelitum Rongker rum ok ahut chorkli chophejo ahut nelitum kedo adim mate arve ar-e kachetubinji adim nangselam piponvek nangji pusi local MAC Pawan Kumar Rai lapen KAAC kachari akehai Dr. Tuliram Ronghang aphan choningri pon pedo. News Desk Report, Public TV, Karbi Anglong. Kedamtang 19 nang Lumbajong constituency keparlo Hidim Teron arong along kechengsi Hidim Teron chikimo amen pen cricket tournament angdung kiti kepaman pon. Bangso angdung kiti along chief guest mate aluhi sarpo kachepha pon along nangkachetongdun lake 19 nong Lumbajong MAC Johnny Timung, BLO Borsing Teron lapen rong asar Robert Teron alanglitum chetongdun. Bangso kapathu ateam amen lake Low Budget Club lapen Hidim Teron Cricket Committee atumsi pathu pon. Kehai ateam amen lake Low Budget Club atum pen chepahai pon. Bangso trigate kepathu angdung kiti mesen pen pachunpon. Manja pen Rustom Hanse, Report Public TV, Karbi Anglong. Ini ke Hidim Teron tournament puke nonsi cricket abang ke first time lo po, nelitum aningkanvang kebi aphansi a-planning ke dolo sitame a-ground abang an me-o-edet ma. Lasi laso a-ground aputhak ke itum CEM aphan non laso memorandum alo pidunlo. Laso memorandum alo along Sir Johnny Timung aphansi panonglo. Alangli ko-an tong kepaprap kepanglem pune sitame moning la cricket jutdet pen football ta chingvai pen chidon pulote dokok dothek. Lasonsi mangponbomlo mane ove kimi atum aphan kosonlo, non akai ke mobile along busy. Lasi laso ekta kepajokponji aphan football, cricket lahai si pu mane biponbompo. Jongsi aphrang aphan kosonlo aho or nangkepi abang do pulote nelitum lasonsi aphrang klemponbompo. Nangli laso committee along arpu kopi-iklo? Ini ke neli arpu ave sitame neli rong pina kapo neli arpu kedo athek ta suselo. Mane chelangdun nangkok. Rong agaonbura lapu-iklo ma? Rong asar. Oh, rong asar. Kopi arong-ik abang lo ne di? Dak ke Hidim Teron arong asar. Oh, anke nangli men. Laso khela komani amen sa lapuson kapanongpon do ma? Oh, ini ke la founder of laso arong hedi. A-founder lo la Hidim Teron pu ke di. Laso arong a-founder lo. Oh. Lasi la founder ya lason la he. Neta an details abang ke than thekthedetlo sita. Alangso amen si kepanong alang rong apo, alang men le bi paphrang na. Laso aphi le next second ke mathaponpo. Pini adap abirta abang ke lapu-an si kangton-iklo. Kadokave aphan sitame dome thakme, kardom.